Sigurður, gera tilnum til að ganga. Má byrja. Helga Sigurður, sérst að gera tilnum til að ganga. Já, má byrja. Slökkur á sjónvarpinu með það. Guðlaugur, slökkt á sjónvarpinu. 1, 2, ganga. Það er áfram með hana. Ganga. Já. Hún horfum við náðum síðan. Hún verður upp mittast af. Nú getur hún gengið. Já, Helga, segir þið? Já, hann er að ganga bara 20. mars 1993, slepptu hún sér loksins. Rúmlega 10 mánaða þá. Já, gættu. 1, 2 og ganga. Hei pabbi, þetta er alveg nóg, hún getur ekki það. Láttu hún að falla leitt hún. Já, ok. Yeah.